Horas ma di hamuna amanta raja dohot inanta soripada. Di bagasan ombas on ro hami muse padompakkon bohi, i ma di channel nami Anton Nada. Channel na mamboan taringot tu na mandok hata. Di bagasan tingki on amang inang, huboan hami muse konten-konten na mandok hata. I ma taringot mandok hata di tonggo raja, i ma dongan sahuta. Santabi ma di hamuna amang inang, asa parjolo ma tutu tatangkasi aha ma na nidokna tonggo raja. Ndang na manggurui hami, alai na mambagihon do tutu na huboto hami tu saluhutna hita angka raja, i ma raja angka panuturi. Gabe ma jala horas, antong na nidok aha ma i tutu na nidokna martonggo raja. Tonggo raja i ma na nidokna mangontang jala manubut roha ni raja. I ma raja ni dongan sahuta, raja ni dongan tubu, raja ni hulahula, dohot naposo bulung molo adong di luat i. Papunguon nasida di sada tingki, i ma laho paboahon dohot manungkunhon sangkap ni roha ni hasuhuton tu loloan di bagas ni hasuhuton. Tonggo raja berarti patonggohon tu angka raja. I ma garis besarna. Didok nangkin mangontang dohot manubut rohana. Ala adong ma tutu ulaon naeng siulahononta, tutu antong tama do tutu hita mangido roha nang pingkiran nasida taringot tu ulaon na naeng sipatupaonta. Gabe ma jala horas di hamuna amang inang. Di video nami sahali on baenon nami ma tutu na mandok hata raja ni dongan sahuta taringot di tonggo raja. Somalna tutu dipatupa do marsipanganon, olo do di deba luat manang na kopi do lampet dipatupa. Dung simpul sude situtu, ro ma raja ni hasuhuton i mandokkon hata umpasa, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi dipatupa hami hasuhuton, sai Tuhanta ma na mamasu-masuna. Alusan ni angka raja ni dongan sahuta ma manang dohot na angka na martonggo raja i, i ma tutu ninna nasida ma. Diuduti ma muse ulaon i tonggo raja i. Manise ma parjolo raja ni dongan sahuta. Tarsongon on ma amang inang hata ni raja ni dongan sahuta di laho manise nasida. Sungkun-sungkun sian dongan sahuta mamungka pangkataion di tonggo raja. Horas ma jala gabe di hita saluhutna di bagasan borngin on. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Ia nunga ro hami manggohi gokhon dohot joujoumuna tu bagasta na marampang marjual on. Bagas sibaganding tua, panjaloan sangap dohot tua sian Tuhanta. Jala nunga hundul hami tutu di amak tiar. Ba sai tiar ma tutu panggabean parhorasan di hita tu joloan on, tu joloansa on, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Jala nunga bosur hami tutu huhut mangan indahan na las na pinarademuna i. Sagat huhut marlompan juhut na tabo. Sombu uasnami minum tuak tangkasan na tinahuanmuna i. On pe di hamu raja ni suhutnami. Songon nidok ni ompunta sijolojolo tubu. Sai jolo ninangnang do asa ninungnung. Sai jolo pinangan do asa sinungkun. Ba nuaeng pe na manungkun ma hami di hamuna hasuhuton. Dia ma matana, dia ma haltona, dia ma hatana, dia ma na nidokna. Mauliate ma di hita saluhutna. Alus ni parhata i ma sian hasuhuton. Gabe ma hita jala horas. Ba ia nunga manungkun hamu tutu raja ni dongan sahuta tu hami hasuhuton. dohot lapatan ni sipanganon i. Tung so sadia pe nuaeng na pinatupa ni suhut nami, sai pamurnas ma i tu pamatangmuna. Saudara tu bohi, sipasindak panaili ma i, sipaneang holiholi. Sai mamasumasu ma Tuhanta, lam ditambai di hami hagabeon dohot pansamotan tu joloansa on. Asa boi dope nian patupaonnami sipanganon na gumodang jala na tumabo. Ia taringot di sungkunmuna i rajanami, raja ni dongan sahuta, taringot di hata ni sipanganon i, bah, hata sipanganon panggabeon parhorasan do tutu lapatanna. Boti ma da rajanami. Hata sian panungkun i ma raja ni dongan sahuta. Bah, mauliate ma di hamu hasuhuton bolon. Molo songon i do hape na uli ma i tutu. Sai asi ma roha ni Tuhanta pardenggan basa i. Sai ditambai dope pasupasuna di hamu tu joloansa on. Asa dohononnami ma tutu asa bagot na marhalto ma na tubu di robean. Ba sai horas ma hami na manganhon. Salam tu tambana ma di hamuna na mangalean. Alai santabi ma di hamu raja ni hasuhuton. Sai marangkup do ninna na uli, mardongan do na denggan. Nuaeng pe tung tangkas ma paboa hamu, siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na mardalan. Asa tung torang huboto hami sangkap dohot tujuanmuna na mambahen parpunguanta di bagasan borngin on. Songon i ma da di hamuna hasuhuton bolon, sungkunsungkun sian hami raja ni dongan sahutamuna. Dung i diuduti ma muse alus sian pihak hasuhuton bolon, mangalusi ma nasida, didok ma: Gabe ma jala horas di hamu raja ni dongan sahutanami. I do tutu rajanami, toho do na nidokmuna i. Sai marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Jadi nuaeng pe tutu paboaonnami ma tangkas dia do dohot aha alana umbahen na hubahen hami parpunguan di bagasan borngin on. Songon naung tangkas tarida di gokhon dohot joujounami tu hamuna raja ni dongan sahuta. Tonggo raja do punguanta di bagasan borngin on. Marsiala ma i tutu jala marbonsir ma i. Ala adong ulaon adat naeng sipatupaonta. Ndang pola sadia leleng nai be tutu. Molo asi roha ni Tuhanta, jala molo so adong ambat bingkolangna be, na marsangkap do hami, i ma di na pangolihon anaknami di ariari mangihut. Ma jadi mardomu tusi ma di hamuna raja ni dongan sahutanami. Aturanna ma i tutu. Molo adong sangkap ni roha mangula manang aha, denggan do tutu jala patut do tahe paboahon tu hamuna, tarlumobi raja ni dongan sahuta, raja ni dongan sabutuha, raja ni hulahula, raja ni pamoruan, tarlumobi naposo bulung ni hutanta on. Taboto do tutu huhut ndang na boi lolo manang boi sada ulaon na balga molo so ditolopi jala ndang ditoroi dongan sahuta dohot tutur ulaon i. Asa na pasungkunhon ma hami parjolo tu hamu angka na huparsangapi hami, manang songon dia pandapot dohot pingkiranmuna taringot tu sangkapnami songon naung hupaboa hami nangkiningan. Jala molo nunga satolop hita di siulaon i, ba na las mangido ma hami tu hamu angka na huparsangapi hami, tarlobilobi raja ni dongan sahuta, raja ni dongan sabutuha, raja ni pamoruan dohot naposo bulung. Asa rade ma nian hamu saluhutna mangalehon gogo dohot pingkiranmuna mangurupi hami patulushon ulaon i. Ba i ma da angka rajanami, raja ni hulahula, raja ni dongan sabutuha, raja ni dongan sahuta, raja ni pamoruan dohot naposo bulung ni hutanta on, umbahen hupapungu hami jala hupatupa hami tonggo raja di bagasan borngin on. Mauliate ma di hita saluhutna. Boti ma. Dung i diuduti raja ni dongan sahuta ma tutu mangalusi, didok ma hatana songon on. Gabe ma jala horas di hamu suhut nami. Nunga torang huantusi hami hatamuna i. Ndada pola ganjang be dohonon hata. Pendek nama nialusan. Satolop do hami di sangkapmuna i. Jala rade do hami mangalean gogo dohot pingkiran nami mangurupi hamu. Olat ni na tarbahen. On pe, ba paboa hamu ma tutu, jala huhut ma tarimangi sudena angka na porlu sihobasonta. Dung i tarsongon i ma hata pangujung sian raja ni dongan sahuta, diuduti ma muse mangkatahon angka dia ma na ringkot sihatahon di bagasan borngin i. Somalna tutu molo di pesta unjuk, disungkun ma ari, andigan ma tutu mata ni ulaon i. Di dia do inganan ni ulaon i. Na patoluhonsa, aha do sibuaton manang juhut sibuaton di na laho tu pesta i. Jala manuk piga, hira piga-piga halak ma torop ni undangan di ulaon i. Jala dung dipaboa hasuhuton i tutu sude, ba pintor ditontuhon raja ni dongan sahuta ma manang dohot na mamimpin ganup-ganup bagian i. Jala dipillit ma ise, ditunjuk ma pande juhut, ise siurus inganan dohot na porlu tusi, siurus paralatan mangan, angka piring-piring, mangkok dohot na nidok ma angka saringkat ni huta i. Diunjuk ma muse angka sijalo boras, jala ise, jala dipillit ma disi ise angka parhobas, jala dohot angka protokol ni ulaon i. Tarsongon i ma jolo amang inang video nami di bagasan tingki on. Taringot ni konten na mandok hata di Tonggo Raja. Rade ma hamu amang inang manuturi hami ramba naposo on. Video taringot tu parsiajaran do tutu. Anggiat tutu marlaba jala adong impolana di hita saluhutna bangso Batak. Horas ma di hita saluhutna, tabi ma sian hami na mangkatahon. Mangido pangurupion ma tongtong hami tu hamuna amang inang. Asa margogo hami tutu tu ari-ari mangihut laho patupahon konten-konten na mandok hata. Adong do disi amang inang tulisan na rara. Boha tutu, tatulluk ma ate. Nunga be amang inang, dohot lonceng na i ma sekalian ate amang inang. Gabe ma jala horas, na burju do hamu na ringgas mangurupi. Di sabola siambirang i amang inang adong do muse tulisan like. Laos pencet hamu ma i ate amang inang, pos ma roha nami. Di angka na burju roha do hamu na tau manuturi hami angka ramba naposo on. Asa pitu ma goar ni ari, 12 goar ni bulan. Asa tu dia hita mansari, baen sai tusi ma hita dapotan pansamotan. Horas ma di hita saluhutna, tabi ma sian hami na mangkatahon.